Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Nongeye kubaramutsa mwebwe. Uyu munsi tugiye gusangira amajambo y'Imana. Abari hano hafi yacu n'abari kure yacu, turabaramukije mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abane natwe twese. Uyu munsi tugarutse mu majambo y'Imana meza y'ubugingo, amajambo y'Umwami, amajambo y'Imana ajagana kubera. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Uyu munsi turavuga ngo abera, haleluya, abera muhumure kuko Yesu yaranesheje. Yesu nashimwe. Uyu munsi tuje kuyaga ku majambo y'Imana, tuganira tuvuga kubera. Amen. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe mwene data. Haleluya. Abera Umwami abaremere. Haleluya. Abera, abera Umwami abaremere inkuru nziza mu gishingo c'inkuru mbi. Imana ikuremera inkuru nziza mwene data. Warakiriye inkuru z'abana b'abantu, ariko uyu munsi wakira inkuru nziza y'Umwami. Inkuru nziza y'Umwami yije ntigusiga uko yagusanze. Haleluya. Inkuru y'Umwami iza kuri wewe urwaye ikagusiga ukomeye. Inkuru y'Umwami iza kuri wewe waramugaye utagira shinga na rugero, ukabona icerekezo aho utagira icerekezo. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Umwami uyu munsi akuremera inkuru nziza, wewe uri kuranyumviriza. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Egome hari igihe mu bihe by'umuntu, mu bihe by'umuntu hari igihe hitambikamo, haleluya, hakitambikamo inkuru z'abantu. Imana uyu munsi ikakuzanira inkuru nziza, ariko ejo hagaca hitamwo inkuru z'abantu. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Ndashaka ndakubwira ngo inkuru y'Imana itandukana n'inkuru y'abantu. Inkuru y'Imana iza ari inkuru nziza, ariko inkuru iva ku muntu iza ari umubabaro. Inkuru iva ku muntu izi gusogota, izi kumarira, izi kurimbura. Haleluya. Mbese inkuru y'umuntu igushitse ko warara usinziriye, warara usinziriye, urara wicaye. Inkuru y'umuntu ikuje ko wari utekanye ubura amahoro, umenya ngo wakiriye inkuru y'umuntu. Mbega mwene data, hari ibimaze igihe bikubujije itiro, hari ibimaze igihe bikubujije amahoro. Haleluya. Nagira ngo ndakubwira uyu munsi hari inkuru nziza wakiriye hejuru y'inkuru z'abantu wakiriye. Amen. Yesu nashimwe muvandimwe. Inkuru y'abantu yakuvuye umutima, inkuru y'abantu yakwinjije ahantu hateye umubabaro, ariko inkuru y'Imana ikwinjize mu ntsinzi yawe. Inkuru y'Imana igushitse ko wari ngumbura vyarwa heka, umenya ngo ni inkuru y'Imana. Haleluya, haleluya. Ndavugana n'abera, wakira inkuru nziza. Haleluya. Kubera mwakire inkuru nziza. Ego iki gihe tugezemwo, tugeze muri ca gihe ciza. Turavuga ngo ni igihe ciza kubera, ariko ni igihe kibi ku banyabyaha, igihe ciza ku bagororotsi, igihe kibi ku banyabyaha. Amen. Igihe ciza ku bagororotsi, igihe kibi ku banyabyaha. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Ariko reka nongere mbwira abera ngo mbega Uhoraho ari mu ruhande rwacu, uwo tugwanya yoba nde? Mbega Uhoraho ari mu ruhande rwawe, uwo kugwanya yoba nde? Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Uhoraho, nkundire ndakubaze, Uhoraho ari mu ruhande rwawe, uwo kugwanya yoba nde? Amen. Yesu nashimwe. Iki gihe tugezemo c'uyu munsi, Imana izana inkuru nziza. Amen. Yesu nashimwe. Wowe uri kuranyumviriza, iki gihe tugezemo Imana izana inkuru nziza, ariko Satani nawe akazana inkuru mbi. Kubera iki? Imana Irambika, Satana akakwambura. Imana iragusiga, Satana akakwanduza. Imana iragukomeza, Satana akagusambura. Yesu nashimwe. Ariko nagira ngo ndakubwire, kubera hari amahoro kandi kubera hari intsinzi. Ni koko, iki gihe tugezemwo, tugeze muri cya gihe cyiza Pawulo aherutse kubwira Timoteyo. Aramubwira ngo: "Yewe Timoteyo," ngo, "urama wibuka kandi uze wame wibuka," ngo, "muri icyo gihe hazoba ibihe bigoye." Egome, ngo abantu benshi bazoreka Imana, abandi ngo bazoba bikakisha, abandi ngo bazoba birarira, abandi ngo bazoba bikunda. Egome, ndagira ngo ndakubwire rero, iki gihe turimo cy'uyu munsi ni igihe cyiza ku bagororotsi, ni igihe cyiza ku bayoboka Umwami, ariko ni igihe kibi ku banyabyaha. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Ushobora kuba umaze igihe uri kuraca mu ntambara, ariko reka ndakubwira ngo amarusho y'umugororotsi ni menshi. Ari yose, iyo uri umugororotsi, Satani akurwaniriza mu buryo, Imana ikagutabarira mu kubamfu. Iminsi yose, iyo uri umugororotsi, Satani aguhigira mu kubamfu, Imana ikagutabarira mu kuryo. Mbese Satani yakurwaniriza hejuru, Imana ikaza hasi nayo ikabamba. Mbese Satani yakwimba mu mizi, Imana ikaguterura, kuko ariyo yavuganye nawe ngo izokugwiza, kuko ariyo yavuganye nawe ngo izokuramira. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Yewe ga mwene data, uyu munsi aya majambo akubake, aya majambo aguko. Ndiko ndavugana n'abera. Abera ndabibutsa, nongera ndabaganiriza aya majambo meza y'Umwami. Amen. Abera, muhumure, Yesu yaranesheje. Satani nubwo yokurwanya, Imana nayo iriteguye kugutabara, kuko ariyo yavuganye nawe. Haleluya! Imana yavuganye nawe ukanura, Imana yavuganye nawe usinziriye, Imana yavuganye nawe utambuka, Imana yavuganye nawe wicaye. Uyu munsi iriteguye kukugirira neza mu maso y'abagomba kumaramara. Ni koko, kubera hari intambara, kubera hari intambara kabisa. Ariko reka ndakubwire ngo amarushwa y'umugororotsi niyo yoba menshi gute, Umwami ayamukiza yose. Aba Umwami Yesu nashimwe. Muhumure, kuko uwo mugabo w'abagabo, uwo mwami aganza isi akaganza n'ijuru, uwo mwami abera hose rimwe, ariteguye kukugirira neza. Ni koko, iki gihe hari impemu yadutse, impemu ya Yuda yadutse mu bana b'Imana, impemu ya Yuda yadutse mu bana b'Imana, impemu ya Yuda yadutse mu kibana aho ubaye, impemu ya Yuda yadutse mu muryango wawe, impemu yadutse ya Yuda mu ishengero, impemu ya Yuda yadutse impande zose. Ariko reka ndakubwire ngo hejuru y'umurwanizi hari inkomezi z'Imana. Yesu nashimwe. Egome, iki gihe umugwanizi arahaguruka, ukabibona ngo yaguhagurukiye, ariko ni kenshi wabonye inkomezi z'Imana. Amen. Nagomba ndakubwire mwene data, subira wizere, usubire wihangane, usubire ukomere, usubire ushikame. Amena. Yesu nashimwe. Haleluya! N'imiburiburi, wibuka aho yagukuye ubwa mbere, wibuka aho yagukuye ubwa kabiri, wibuka aho yagukuye ubwa gatatu. Amen. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Amena. Pawulo aherutse kubivuga neza cyane, abibwira mwene data Timoteyo. Aramubwira ngo: "Nuko yewe Timoteyo," ngo, "muri cya gihe kigoye," ngo, "wamubizi ko mu gihe cy'iherezo hazoba hari ibihe bigoye," ngo, "abantu bazoba bikunda, abandi bazoba bikakisha, abandi bazoba birarira, abandi bazoba banka babo." Ariko reka ndakubwire mwene data, muri ibyo byose uko bingana, Imana ibihagazemwo kandi Imana ibirimwo. Yesu nashimwe. Nubwo ubona intambara zakubanye intambara, nagira ngo ndakubwire ko ibirimwo. Haleluya! Nubwo ubona abantu bakuvuye ko, ibirimwo. Amen. Nubwo urushe, ibirimwo. Nubwo urara wicaye, ibirimwo. Haleluya! Nubwo akazi kaheze, ibirimwo. Haleluya! Nubwo abantu batakiguhana igwere, nubwo ata muntu n'umwe kikwerekwa, reka ndakubwire ngo Imana ibirimwo. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Yosefu baramwase kandi yari ibirimwo. Amen. Yesu nashimwe. Dawidi baramushiburiye mu gahinga, bamushiburira mu ntama, ariko yarigize gute? Yari ibirimwo. Amen. Yesu nahimbazwe. Mwene data, eka reka nongera ndakubwire ngo ibirimwo, abantu bovyemera, bogira gute, batovyemera. Yesu nashimwe. Nta muntu azemera ko Imana yakugiriye neza. Bose bazoguma bagutwenga, abandi bazoguma bagusevya kugira ngo bagire gute? Bagaragaze inkomezi z'umurwanizi ku buzima bwawe. Ariko wamubizi, ubwire impwemu yawe, ubwire umutima wawe ati: "Ceceka, kuko Umucunguzi wanje ariho kandi turi kumwe." Nagira ngo ndakubwire, impande n'impande zawe hari Imana. Ntihari abantu, hari Imana. Ntihari ico kibazo uri kuragwana naco, hari Imana. Ico kibazo ubona, jewe ntaco mbona. Jewe mbona Imana mu ruhande rwawe. Mbega Uhoraho ari mu ruhande rwawe, uwo kugwanya.